fa Samoa no fo mai e lunga se fai talot tato vi le tua le nei Taeao tala mai le langi le mamalu le tua o faadia fo i le vani monimo le ngā luenga o na au i o tato te tala i oe le tuae mātou te langona lava lo mamalu ma lo siri esi i lo mātou si o manga na e tapena. Na wā o e lava na whaia le langi ma le lano langi le amatanga. Whātasi ai ma lau whānau. Mātou wala au lo suafa mamanu le atua. Mātou te mo mia oe le neitai au sengi. Au Tapua'iga lo watunu. Whaiei oe mata iala i le nei aso i se au matiu te o le awhianga iai lau whanau. Ina iei umea le manuia mai a te oe. Vi ia oe lo mātou ta mai whaavavau ono Yesu. Amene. O le tusi whaitau mo i tātou le nei Taeao. O le tusi e iopu. I lona matau po e whasikuru matasi. La o fai tau ina foi o mua ma le lua. Fai ma wha vai o se au wha le anganga mo i tātou le nei Taeao. I le suafa o tamā le alo ma le anganga pa ia. Amene. Nisi neo a fionga pa ia le atua. E te mawhaia e o na sisi o le via tana i se mātau. Pe taomi luna laulau whaiwa i se maia. E te mawhaia ea o na tuu se maia i lona isu, pe tui lona au vaea i se mātau. O le manatu au tuu pe on au maia le tusi whaita waso le kālesia e whakasa. O le fesiri, o le ale te leo lo watua. O le ale te leo lo watua. How big is your God? E le mo e se si mea le tali o le fasili. Na o le tusi pa ia la. Fai mai le tusi pa ia le tusi kinesi. Na faya le atua le langi ma le lalolangi le amatanga. A tātou wa ai le langi ma le lalolangi. E le ni mea la iti. O na tātou iloa ai lea. E te le atu le atua na faya ia mea. I lo mea na ia whai. E te le atu le atua ma maa losi le atua na whaia le fuafuanga. Whai mai le whai salamo nea no whai tauina le amatang. Tā la mai le langi le mamaru le atua. Whaadia fui le vani monimo le ngā luenga o na ao. Wa lava ale si o manga le vani monimo ma le lalolangi e tau mai ai le whaisalamo e te le atua na whaia ia mea te le mamalosi le atua e le se tamai atua e whapena le ata le au mai le tala le atua na whaia i upu le iai whai upu mua ma le lua. E te mawhaia ea o na sisi o le via tana i se mātau. Pe taomi lo na laulau whaiwa i se maia. O ie i loa aile te leo le atua. O le via tana, o le whasamo ina le nā o le upu le via tana, lai le tusi pa ia whapertania. A le upu le nā, o lo tau whamatala ai le upu e Peru, o lo iai le tuspa ia e Peru, o le levini. E lua manu te tele, o lo tau whamatala i le ingoa lea o le levini. O le tafo la o te le, ma se koro taila o te le tele. O le winga le nā o le levini.
wild beasts, o manu matautia, ma le malolosi. A le mele iloa ai e te le atu le atua ia manu. A le fai mai le atua e mawhai o na ia tā ofi. Le leviatana e lave i aile mātau. Mawhai e le atua na taomi ilo na laulau whaiwa. Ai no noa le maia. Ma nino a le vaai i le winga o le petalai ngā le atua. E le aise me whaingatā i le atua. O ai manu te tele ma manu fe ai. Whaingo fie na pu e le atua. Ma lave i ai le mātau. Mana tu ai upo le pese le whanau. A whai e te fia pese ai e pese mai ma oe. I la upese le la ausu. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Ole atua e te le, ma losi ma matautia, e le aise me le mawhai o na ia whaia. Ioi, Samoa e. Lau whaafonga nei Taeao. Lea ua pese tamaiti wa lātou loa. Te le i o le atua le tātou te Tapua'iga ai. Matari tonu i ai. Le nei aso mono na whaamoe moe ma whiau ma tiu te le awhenga i ai. Whaamoe moe i le atua. Whaamoe moe le te leo le atua malona malos. E whaawhaingo fie ai whaingo tāo le nei aso. Whaamoe moe le tua malona tamai. E na te maia le malama lama ia te oe. Whaatino ai au whi au mau fuafuanga. Ina ia whaingo fie ai au whi au le nei aso. Au e te whaamoe moe lo malosi whaatangata. Au e te whaamoe moe lo atamai. Leanga iai le atua e te le atu lo oema. E losi atu ma tautia e lo oema. E ata mai telefoi mo oema. Whaamoe moe iai mea uma. Na manuia leo whiau le nei aso. Le ngata le malo e kālesia SS. Company taitasi. A le tangata malana lava singa. Whaamoe moe le atua e manuia ai mea uma o no tātou whaafoi leo le vi inga ilona suaf o no lona whaatasi mai ma awai mai ia te i tātou le nei aso. Manuia whiau le nei aso i le alofo le atua siri esi le atua mamana mane manos male telei. Ono Yesu. Amen.
tatalo le whaafitai, whātoi senga, mori o tātou manao i le atua, ma le tatalo whaamanuia. Tātou wifo ma tatalo. Le atua ma manai, o le ona le malosi umalawa, na whai ai le langi ma le lanolangi ma mea uma o tumuai, a toa ai ma le tangata, na e whai ai lo whātusa pa ia. Mātou wāla au i lo suafa o no le loto whawhitai, mātou maua le nei aso fōu mai la ua fio, whaapopo i aso lo mātou wola, a wāti ute ma whi aua e wāla awina i ai mātou, whao ngā ai lo mātou wola mo oe lo mātou atua. Whawhitai o mātou au lia mai le nei Taeao fōu, le aise meo whaapopole nai o mātou tangata, a wālo o mua pēr la ua fio le atua, ma e leo lo mātou wola i lo walofa. Whawhitai lo wanga le lei, a wala ese wa e tāpena ina, e whesoasoa ni ai le a whaina o le atunu, i whaamai whaingatā le nei vai tau. Maua ai le toa file e mu o lo atunu, maua i pēr ma whana o tangata, a wā lo soifua oe ma e pule mai lo mātou wola. Whawhitai lo wanga le lei, le mana o lau tala le lei, fusia i pēr o tangata whātua, ina ia maua pēr i la tau, le whātua a toa i a te oe, ai mai se o la tau langona le mawhana i le nei vai tau, i le whenga i ai a Samoa ma le lalolangi, ma whainga tā i le nei vai tau. Whawhitai au tusi pa ia na o mātou whaalongolongo ai, ma o mātou whitu wha i ai ma le mātou o tunu. Ina ia i loa atili e lau whanau whātua, e mā losi oe le atua, e te le lau a fio, e mamana oe lo mātou tamā, a e sili ai o le atua alofa lama oe le mātou atua. Sili o le mātou whawhitai, a wāu mawhai o na manuia le lalolangi atoa, ina ua whālia lo mana ma lo mālosi, e so sofai le mālosi le oti ma le tūnga mau, to e whātuina ai ke riso ina ia wha atoa ai le wha o le tanga, na e tapena ina mō lau whanau. Whawhitai le atua i lea alofa silisili wa e whaalia mō i mātou, e ala i le soifua mamao ke riso. Ia vi ia oe le atua e whaamamau, ia vi ia oe le langi ma le lalolangi, a wā o mea ia na e whaia, e pule au ai lau fio. Ia vi ia lo suafa e whaamamau lau. Le atua anga le ie, tali tonu lava i nei aso e tele o tuana i atu ma nei masina o mawai atu. Tele ni o mātou a leo, tele ni o mātou whaale tonu, e tele lava ni o mātou wangasala. Au o mātou wole atu ma toa tuli atu le loto maulalo, o oe o le tamālofa, o oe na maua ai le whao le tanga o le lalolangi, i loa lofa na whaalia ia Yesu Keriso. Whaamangalo taitai o le malo, whaamangalo taitai o e kālesia, whaamangalo i mātou umalava lau whanau i la le whātuatua, ia e alofa, whaamama i mātou le toto Keriso, na whaamalingina mo le lanolangi. Mātou te tālo foi i loa lofa le atua, taitai ai pēr le atunu i lo wanga le lei le nei vai tau whaingatā. Soaswani le malo, soaswani e kālesia ese. Whātupu tele ai le whātuatua ma le fia o tangata. I le nei vai tau, tele whawhitauri u whasanga mai. Awa mātou whamoe atu i lo mana ma lo malosi. E fō ia ai whaingatā. A wā oe o le atua siri esi.
o le atua to tasi le langi ma le lalolangi. Tai la ua fio lo atunu le ne yaso atoa, pe soa ni mai lo mato vai, tau to luaina lau whanau le mana o lo wanganga, e manuia aia mato fe au, whaafo i le vi inga i lo suafa. Mato talo mo nai whanau, mai la tō wa whaina i le whaamai. Ia iai lo wanga le lei, pa ia tu iai lo mana whaamano lo, toi whafo i sia lo la tō malos. O la mātou te talo lea, le nei Taeao, le atua whaatasi ai ma le mātou wala au. Ia i lungo i mātou ma lau whanau whātua tua uma i le lalolangi. Le manuia ma le file mu o la ua fio lo mātou ta mālofa e whawawau. Ma le alofa sili ese o ke riso na wha mangalo i nai le lalolangi atoa. Ai mai se le mawhatanga mawhana whana ma le sua malie ma lo wanganga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen.